Laure qui est aussi une habituée de Vivement Poésie. Oui. Merci Laure, merci d'avoir toujours le temps d'être avec nous chaque fois qu'on te fait appel. Ouais. Elle a grandi en Bretagne. Elle vit à Montréal, réalisatrice de films, elle écrit aussi pour les enfants et anime des ateliers de création. Ouais, elle a publié chez Mémoire d'Encrier La Terre, cet animal, poésie bien sûr, en 2003, et dirigé l'ouvrage collectif, si je prononce mal, là, il faut me corriger, hein. Aimi Tito, c'est bien ça. Merci, Joséphine Macron. Parlons-nous à la chronique 2008 qui aménage une passerelle entre auteurs québécois et auteurs des Premières Nations, dont Joséphine Macron fait partie d'ailleurs. Merci Joséphine d'être là. Alors, mesdames et messieurs, je vous demande d'accueillir chaleureusement Laure Morali. Bonsoir. Je vais lire des extraits de Traversée de l'Amérique dans les yeux d'un papillon. Il vient le papillon. Il vient, volant, ailes éployées. Il vient sur les fleurs, il butine. Qu'il soit heureux, son cœur s'ouvre. Il est une fleur. Poème aztèque. On change de peau chaque fois que quelqu'un nous raconte son histoire. On oublie d'où l'on vient. On ne sait plus à qui appartiennent cette tristesse, cette joie. On est parfois léger, on butine, parfois lourd comme une pierre. On écoute les ancêtres des gens chez qui l'on dort. On s'étend et l'on meurt chaque nuit. On se lève serein. On est seul et tout le monde à la fois. On tient l'immensité du bout des doigts, délicate comme une fleur de myosotis, avec son parfum de Don't Forget Me. On change de pays à tire-d'aile, on a de grands yeux et l'envie de grandir jusqu'au ciel. Et quand le soleil se lève, on se rend compte qu'il fait partie du monde des terriens. Là, je vais lire un extrait du livre qui se passe en Guyane. Je voulais lire un extrait dans le Nord, mais j'ai envie de me réchauffer ce soir un peu. Je me sens frileuse, je préfère retourner en Guyane. Je pourrais m'enfoncer avec Vao dans la chair de la forêt jusqu'à oublier ce que je suis venue faire ici. Je me sens prête à disparaître, à porter un nom laotien prononcé à la créole. Envoûtée par la gestuelle de Vao, j'attends qu'il me renverse sur sa terre. Il ne m'approche que par frôlement mesuré. Il semble prendre plaisir à observer l'électricité qu'il fait naître. Je le sens de plus en plus absent. Je suis jalouse de la lune qu'il passe de longues heures à contempler. Je n'ai plus le courage de le suivre en forêt. Vao prend toujours un bain dans le ruisseau avant le lever du jour. Une nuit, je me force à rester réveillée. Je veux le voir nager. Vao marche lentement vers la passerelle, tâte le pouls de la terre dans la pénombre. Il se glisse dans le cerveau de la planète
appartient à son rêve et bientôt à son éveil. Il reste longtemps en position de plongeur. Il bouge moins qu'une fleur dans sa nébuleuse de pollen. À la première percée de soleil, sa peau s'inonde de couleurs aquatiques. Des flaques vert d'eau, bleu pâle, violette bougent comme un kaléidoscope sur son corps. Le reflet du ruisseau, sans doute. Ces couleurs sont vivantes. Des lépidoptères frémissent le long de ses jambes, de ses bras, de sa nuque. Des centaines de papillons se déplacent avec régularité jusqu'à former deux immenses ailes turquoises posées sur son dos. Les muscles de ses cuisses se tendent, ils se déploient. Dans la salle de réception du centre spatial de Kourou, des Japonais entourent la troupe de danse Kalinia Anabole en spectacle pour le décollage d'Ariane. Ce soir, exceptionnellement, Richnel n'est pas là pour accompagner au tambour les interprètes de la danse du papillon. Il a souhaité rester avec moi au village. Nous suivons l'événement en direct à la télévision. Aimé et ses sœurs ont revêtu une jupe de coton au pompon fuchsia. Leur petit frère a peint son visage, comme les hommes, de spirales charbon aux traits épais. Les danseurs se séparent en deux ribambelles. Le dos plié, ils avancent en ondulant les bras d'où flottent des franges blanches. Des petites boules de laine frissonnent à leurs chevilles. Richnel éteint la télé. Il installe pommades et huiles médicinales sur la table basse du salon. Je m'allonge sur le sol. Les bocaux ambrés s'illuminent dans un grondement d'orage. Mon corps huilé capte la lumière de la flamme de la fusée. La pièce retrouve ses ombres. Seuls les yeux de Richnel demeurent dorés. Une odeur d'eucalyptus émane de ses mains qui me massent. Alors, comme ça, il a volé. J'ai entendu une vibration se prolonger dans l'air comme celle d'un cerf-volant tendu dans un grand vent. Dans les couleurs des papillons, il a volé. Je n'ai plus de force, moi, je me sens vidée d'amour. Tu te sens faible parce que tu as eu faim et tu n'as rien mangé. Ici, c'est la loi du plus désirable, du plus chatoyant. Il s'est nourri de ton appétit pour penser d'anciennes blessures et se transformer. Mes plantes vont te faire du bien. J'ai cueilli le chadron béni moi-même. Ferme les yeux, on n'entend presque plus la fusée. Je connais un chant qui te bercera. Apaise-toi. En forêt, il faut s'oublier, devenir pur esprit, sinon la forêt broie. Si tu te laisses humer, tu consens à être dévoré. D'autres se serviront de ta dépouille comme d'un costume. Nous sommes bien seuls quand il faut croire au miroir, attendre une vision comme on guette un diamant. L'appétit subit des coups, le solfège des esprits redonne force et fin. Une force se souvient de nos faiblesses, elle vient de la terre. Elle a l'odeur de la nuit et pourtant elle porte le reflet du jour. La volonté dont a besoin le jour. Il est passé au-delà de sa vie, celui qui voit les songes des planètes tournoyer autour des corps, des végétaux, des pierres. Ceux qui bougent dans l'obscurité s'inventent mille visages, sans étonnement. Ce sont des masques, et pourtant, ils ont de merveilleuses paroles avec lesquelles on aimerait prier pour mieux croire en leur mystère. Le monde était en toi avant ta naissance. Chaque caresse du vent te le rappelle. Tous tes rêves depuis toujours. Rien n'a été autre chose qu'un rêve. Le pollen de la réalité. Le jaguar te mord à la gorge. Il imprime la forme du ciel dans ta chair. Papillon. L'homme
Morali. Merci bien là, applaudissez mesdames et messieurs. Laure Morali, merci.